مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على من سمع السلام فليرد السلام. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرانسيز، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد الذي سأظهر لكم أن اللغة الفرنسية بسيطة جدا، وذلك باستعمال كلمات بسيطة لتركيب جمل، مثلا sans doute, certainement, jamais, ne reste pas, beaucoup إلى آخره. وسأقوم بترجمة هذه الجمل إلى اللغة العربية. فقط مشاهدينا الكرام أطلب منكم طلب بسيط، وهو الضغط على اشتراك والتعليق على الفيديو والضغط على جيم. اضغط على اشتراك وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو، أو سابوني أو انسكريبسيون أو سبسكرايب وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو، وذلك لتساعد القناة على الاستمرارية، لتساعد القناة على أن تستمر. على من شاهد الفيديو أن يضغط على اشتراك أو سابوني أو انسكريبسيون لتستمر القناة. وسأبدأ الدرس على بركة الله، وسأظهر لكم أن اللغة الفرنسية بسيطة، فقط تابعوا الدروس لتستطيعوا التكلم باللغة الفرنسية وأيضا كتابتها وقراءتها. وسأبدأ الدرس الآن على بركة الله. Je suis ton ami sans doute. Je suis ton ami sans doute. Je suis أنا ton ami صديقك. sans بدون doute شك. Je suis ton ami sans doute. أنا صديقك بدون شك. أعيدوا معي الجمل، أعيدوا نطق الجمل معي. Je suis ton ami sans doute. Je suis ton ami sans doute. سأمر إلى الجملة الثانية. Tu as certainement raison. Je n'en doute pas. Tu as certainement raison. Je n'en doute pas. Tu as certainement أنت بالتأكيد raison محق أو على حق. Je n'en doute أنا لا أشك. pas je n'en doute أنا لا أشك في ذلك. j'en en هي ذلك en. je n'en doute أنا لا أشك في ذلك. tu as certainement raison. je n'en doute pas. أعيد مع الجملة. tu as certainement raison. je n'en doute pas. أنت بالتأكيد محق أنا لا أشك في ذلك. سأمر إلى الجملة التالية. Je n'ai jamais dit cela. Je n'ai jamais dit cela. Je n'ai jamais dit cela. لم أقل أبدا هذا. jamais أبدا. cela هذا dit هو le verbe dire. je n'ai jamais dit cela. لم أقل أبدا هذا. أعيدوا معي الجملة لكي تستطيعوا التكلم باللغة الفرنسية. je n'ai jamais dit cela. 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 لم أقل أبدا هذا. سأمر إلى الجملة التالية. Ne restez pas debout. Prenez des chaises. Ne restez pas debout. Prenez des chaises. Ne restez pas. لا تبقوا debout واقفين. Prenez خذوا le verbe prendre. des chaises عفوا الكراسي ليس كرسيا الكراسي. ne restez pas debout. prenez des chaises. لا تبقوا واقفين. خذوا الكراسي. مشاهدينا الكرام، قبل أن نكمل الدرس أطلب منكم لمن أراد أن يصله كل جديد من الفيديوهات
أن يضغط على اشتراك أو سابوني أو انسكريبسيون وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو، وأيضا أن يضغط على الجرس، اضغط على الجرس لتفعل الجرس. عيدوا معي الجملة. Ne restez pas debout, prenez des chaises. سأمر إلى الجملة التالية. Vous avez beaucoup d'enfants dans votre classe. Vous avez beaucoup d'enfants dans votre classe. Vous avez beaucoup d'enfants dans votre classe. Vous avez لديكم beaucoup الكثير d'enfants من الأطفال dans votre classe في صفكم. dans notre classe في صفنا. صف هو القسم أو الفصل. classe هو القسم أو الفصل أو الصف. votre classe صفكم. notre classe صفنا. Vous avez beaucoup d'enfants dans votre classe. أعيدوا معي. Vous avez beaucoup d'enfants dans votre classe. لديكم الكثير من الأطفال في صفكم. Je passe à la phrase suivante. سأمر إلى الجملة التالية. Nous partirons ensemble cet été en vacances. Nous partirons سنغادر. le verbe partir au futur أي في المستقبل. ensemble معا. cet été هذا الصيف. l'été هو الصيف. en vacances في عطلة. nous partirons ensemble cet été en vacances. nous partirons ensemble cet été en vacances. Je passe à la phrase suivante. Ensuite, je me suis installé dans le centre de la France. De la France. Ensuite, je me suis installé dans le centre de la France. Ensuite, ثم أو بعد ذلك je me suis installé. استقررت أو استقريت أو استقريت dans le centre في وسط de la France فرنسا. ensuite je me suis installé dans le centre de la France ثم استقررت في وسط فرنسا. أعيد معي الجملة. ensuite je me suis installé dans le centre de la France. ensuite je me suis installé dans le centre de la France. Je passe à la phrase suivante. سأمر إلى الجملة التالية. Je n'ai nullement l'intention d'aller à cette réunion. Je n'ai nullement l'intention d'aller à cette réunion. Je n'ai nullement ليس لدي أبدا. l'intention النية أي نية d'aller للذهاب. à cette إلى هذا. cette تعني هذه ولكن هنا ما دام الاجتماع مذكر فإن استعملنا هذا. la réunion مؤنث لذلك استعملنا cette. هذا réunion الاجتماع. Je n'ai nullement l'intention d'aller à cette réunion. Je n'ai nullement l'intention d'aller à cette réunion. Ce sont des choses qui arrivent. Ce sont des choses qui arrivent. Ce sont هذه هي des choses الأمور qui arrivent التي تحدث. Ce sont des choses qui arrivent. هذه هي الأمور التي تحدث. Ce sont des choses qui arrivent. هذه هي الأمور التي تحدث. Ce sont هذه هي des choses الأمور أو الأشياء qui arrivent التي تحدث. qui arrivent التي تحدث. سأعيد قراءة الجمل.
سأعيد قراءة الجملة التي قمت بتركيبها. Je suis ton ami sans doute. Tu as certainement raison, je n'en doute pas. Je n'ai jamais dit cela. Ne restez pas debout, prenez 10 chaises. Vous avez beaucoup d'enfants dans votre classe. Nous partirons ensemble cet été en vacances. Ensuite, je me suis installé dans le centre de la France. Je n'ai nullement l'intention d'aller à cette réunion. Ce sont des choses qui arrivent. مشاهدينا الكرام، أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وأطلب منكم مشاركة الفيديو عبر وسائل التواصل الاجتماعي كالفيسبوك والتويتر والواتساب. وأطلب منكم أيضا مشاهدينا الكرام الاشتراك في القناة بالضغط على اشتراك أو صابوني أو انسكريبسيون وهي بالزر الأحمر أسفل الفيديو، وأيضا الضغط على جيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو.